Tastin ó Gaelin spéisiúgus cumas a réige sprága meas na hóige. Sin an fágúil trí chláiste saoir Gaeltachtaid, bail a bhórne gon de chorcaí, mach a ráirtaí gon de dhúnaáil, agus nachléime gon de bhuió. Well, bringing around with the rest of the research with Fanan and Catcher being a co-writer to me, she needs her enough on this. So she up the plug, agus mar an dausa an tamar fad, agus an sin bín sus né plug, agus an sin téimi ag dul aráscalí na títhe deplug, agus It's all fair enough. Well, it's cláiste Gaeltacht é ach tá béim cuasaí ceol agus cuasaí drámaíochta. Well, maidin bín gná rangan í Gaeilge, rangan í cumarsáide an chuid is mó, ach sa tónón an sin reinimid na dátaí an grúpaí agus bín rangan í ceol ach go beanach gach lá. Fálamín daoine nachbfuil aon chur amach acu ceol tradiisiúnta, fálamín siad ceol tradiisiúnta don chéadúir. Chomáile sin tá ceoltóirí anmhaithe an seo. Well, bhí mar déanamh ceol tradiisiúnta agus an píosa seo, bhí mar déanamh é sin agus scríomh mé píosa ceol clásicach mar cóceol don píosa seo agus sin é. Well, níor seanna mé le ceol tradiisiúnta ribh seo seanna mé le ceol cascail agus dul fálam meán píosa nua le ceols ever seanna. We'll go to the niche. We'll go to the rail at our starcher. In and another way. Right. Now, these are the we'll go with the Haiti, the Cultifer, the Procna, go with the winner starcher, Ray, of the fresh cock. Is sé mo chéadúir sa chláiste seo ach bhí mé macharortaigh cúpla bliain ó shin, agus ach tá sé mo céad bliain sa chláiste seo. Seo an lá déarnach agus bhí sé ar dheas, bhí mar ag déanamh sport agus céalaí gach ihe, agus bhí sé ar dheas. Is even na mé, tá sé ar dheas tá an daoine agus muinte na háte anna cuairteil agus tá gatainna an sástan seo. Agus cé tusa? Well, cín an halamh nuair an seo dul an bhaile. Agus bheith tá inseachtam mé aon scéal románsa le nacht. Tá lán, tá lán. Ceapan na lán buachlaí go raibh siad an nán rudí nacht ach ní ceapan. Tásúla gom ach ní lista gom, mar tá buachail aici, agus tá buachail sa bhaile aici, agus tá. Well, harpa céad náthas trí páiste gan an seo sa chálaiste gáil se bharúirtaí agus chuirsa an scaithatan tá na scálaí an seala tam fada agus tá bíon neartcha acu agus neart géalaigh fasta le clansin an seo. Tá si an seo le daoine atá níos cear na láfa agus ní sinne níos áige fáile go neart chardaí anú sa léhéh an seo. Bhí mé seo mar scálara agus seo céad bhé mar cinenne ná am lína. Tháinig mé seo cear mar scála agus is
áit an maithe tá an áit galanta agus cáis an maithe tan. Bhí aithne agam mar fear na le raibh a tháinig mé seo mar cinra, so tá méid buint soltas an cinraach tá sé an defra mar bheith tú mar scára tá suas. Is that spell first to me? Janam Gaelic Stadier Plitcheacht agus Stadier Sports. Tá mé de bblion áid fá go mar scoil agus tá mé ham Telegael as má chuid AS level gan couple lá. Cai mé fannacht sa teach in an buhlaí agus chuidim lá le nós na Gaelige, chuidim lá matá si tin nó matá feibach just tá mé se an sin an chuide thuirt Stephen. Tá é nacháis ach tá ceithar chalíní sigansa agus tá tuacha as bailh clia sin má lehan sin a seannéta. Is áid le an deasa tá an áileach goáling agus ní le fanam taxas an seo a bud de fruit. Bí ar nainnecha Ainacha Kilarna Anava Ainacha Ainacha sinné an fotla gor cúpla áin cean amháin Ainacha cúpla áin. Okay? Right, Taréis bheith se fedóracht cadíonn sibh an son. Cúmar bhaile, so frog sibh an coláis de cén town timpeall. Okay. Prostig Shane. Is cursa specialta é seo a Malbhna. Hosní mar leis an bblion se chatte. Smaoinemh nuatá ann an áíire. Mar táimid i ggéirigh sciilna amáíochta, sciilna pelle, sciilna léarthód lábhe, a bhúna das na scoláirí tre Gaeilge. Tá gá sin sa gachtain é dhéanamh. Cumán síos go híseal, tarraing siar hardan cumán é agus is takean de láh, okay? Thag mé seo mar tá an sport an seo agus is má am péil agus imaníocht agus cisfeil agus níimmart mé líróid lámh fór agus tá líróid lámh arsúil an seo agus tá sé arsúil gá seachna. Mar seo, mad mar sin. Alright, command each of gacking, alright? Tommy can tell them off, Marshall, either the ballers clear, alright? Is me seantan á línse, tá mé hís an sáid déanamh tréinál pell leis na lead Gaeilge leis an cuasa seo atá ag Gaeling leis na lead óga agus tá siad ag déanamh sport an seo agus bí mi sé ag cleachta pell. Right. Then on taobh seo, right? Put through the ball agus sé na ráis. Agus chríon fear seo. Má bhfuil tú lag chun scóraáil chun pinteáil, cafa béim a chur ar an sciil sin agus cafa é sin a tréinál. Agus an sin beidh tú compordach i chluthe na rudí sin a dhéanamh is gachrod. Tá an chlais an seo bhailmhirní go hinnta. Déanamid go leir sport agus fáilimid Gaeilge an céine. Is bralam léir lábha. Mar bíon méid taistil timpeall chuig mórta sí an tamar fad.
agus is mála mé mar cóine mé is státííoch agus an muin seo sa tua tá sé go háling. Bhrála mé I tro teach arás mar tá an atmosfér an seo go háling. Gacking in www.jaagaa.ie. So gacking in Dinishin. Alright, so Tommy Conroy Keshner Ragger, Dol Triad, and Theo. JMK Ultra on the beyond, right? J3 in the Penny Son. Bhfuil am tractor ash an blin seo mar cúntóra agus fós. Bé mé an mar dalta mar ní mé an mar cúntóra. Bhfuil am dalrás mar tá crack agus ceol agus cardanna go hiantach mai. So it's maith am maithróidí seo. Macra rortaí be rang na Gaeilge de maidin bhain tú órán bounce agus sport. Bei anchraicad sníche ag na céilethe, na cuisanna agus na comórtas éagsúla. Nach léim bei sinad agus cearlann uirlis ceol agus drámaíocht freisin. Ach má tá spéisiad a gcúrsaí ríomhaireachta nó scileanna sport is é baile mhórne an áitghait. Le bháin saoir se chugann den teanhfuil le Gaeilín ag 35 sráid dáma, baile clia 2, nó glí ar an ag 9 1 6 5 1 2 9 9.